E niente, e poi il 25 ottobre sono a Padova, il 26 a Venezia. Addirittura. Addirittura! A Firenze. Chi addirittura? A Firenze. Chi addirittura? Addirittura! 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 Era un cantautore interessante. E poi il 9 di gennaio sono a Catania. Addirittura! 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 Ma non aveva nessun tipo di credibilità. Oh, perché faccio veramente sti concerti. Mentiva senza ritegno. M'ha ruttu cazzo, i video li monto io, ora ti tolgo come voce narrante perché... Mentiva. Basta, m'ha ruttu. Addirittura.